әдеттеріңізге ондай болса дәстүрлі әндерден орындап берейік. Ондай болса Ақселеу Сейдімбековтің Дәурен ай атты әнін орындап берейік. Шап дейді. Шіркін асыл маржан ай, жастық дәурен тұрмас қайтып мойнын бұрмас, тоқтамас та ей, шапқан аттай атқан оқтай дәурен ай. Мен қалай қалдым маңдамай, сүтіндей анамның деп шіркін әппәк таңдар ай. Шіркін әппәк таңдар ай, өмір көркі тозбас, олар ешкім озбас, ескен желдей күш күн сегідей аққан сердей дәурен ай. Аспанда балатын асқақ қанатын сағанда кезген ерме шіркін тыным табады депті.